Hello, Mising réngam, appíng kumrígsudung ngok anu video sopé. Silo ngo potar so amda lékolo gídung, kabéi dubopé sé, dék amda létak takbo. Odokké nolu médupé, nolu milbo ao gela no, kapé amda léko gídung émna lukan émna. Ani ludang malan, agér rokké, mane kola milbo ao kamang émna. Émpila, silo ngosin, amda lékolo gídung, odokké, manying mapé video sém kalík poto. Ngo kapé amda lédakji. Odokké ngok video sém anupé kadomílo like, comment, share, odokké subscribe dém bila bongka. Aro mo kumpadung. Lemang dapé kotiang ko tulík popé. Kotiang klí dé. Tulík popé. Bas, kotiang lékolo gídakbo, guys. Émpila ngolu kotiang lé jikung arík lokké. Kotiang arík kotiang kangkan mang. Ato kotiang latakbo, supak amda lépé émna idubo. Oke, léto tani léto mane comment do. Ajjoko alík bitobo péna. Abi pinyau ko. Anmat sula. Gol. Ingka. Milbang auto, bina majoko. Sombalikin ma. Nu lejar lejar pobo. Bau lala lala let pobo. Kalu toka. Ngo lenam sé. Léto nale léto mane comment bilang dé, guys. Émpéna ngo ledang né. Odokké léto dan léto man comment do dé mitpan sudan joka. Alík pénam dé. Bole comment bole kali dan na dung. Oke, subscriber ni si tele bilang dé. Mitpan joka. Na olo Mising omang kom na. Ajjoko tera supopé. Oke, nolu médupé, ngoi ledun émna. Video dé oino lente maje émna. Oke, ngoluké Bible lelung baru. Dekhai biyé kala duto. Ameng boksuma. Ngolukké aga ké lesullung. Kotiang píram kang, émpila lapong kupé. Lengap pangap gela guys, gídak kubo, yumair kasin bo. Odokké video sém silo sokolong moporubo. Kapé katon. Nolu comment no comment bilangka. Silo sokoro moporubo video sém. Bye bye.